Steven, give mo na kay ate yung toothbrush. Sleep na tayo. Ito po ay. Ayan. Sleep na tayo eh. Brush your teeth na. Brush your teeth. Hiya mo daw siya. Sabi mo kay mami, brush, dali. Brush. Brush, yung mami teeth. Dali. No. Brush, mami teeth. Dali. Brush mo na brush. Brush mo na yun, oh. Brush your teeth. Ang patay ka. Ang hangin. Steven. Namapak na ang toothpaste. Hello. Uy, kinakain mo na yung toothpaste. Yan. Balik na doon.